The queens are in Benin. We are here to disturb Benin. So no be shere shere o. Ha. We are here to disturb Benin. Oba of Benin. Bob don enter o. Hey, hey. I don enter. Come and marry me sef, Oba. Job Bobrisky, guys. I'm super excited. I'm in Benin. You guys are awesome people here. You guys are wonderful people here. Thank you guys so much for welcoming Bobrisky. And guys, I've been seeing some little, little gist about what I said about our honorable and wonderful Oba. I'm so sorry. I was just joking. I was just cruising, like, just chilling. I never knew people would take it personal. So this is a video to apologize that I'm sorry. Please, you guys should take it personal. And I love you guys so much. Thank you. Bobrisky, so you dey fear like this? Oh my God. So Bobrisky dey fear like this. Oh my God. You no even stop to say, "I'm sorry o." You even bow down, say, "Oba Otokpewe," he say. Oh my God. Oh my God. Bobrisky, if dem tell me say you go fear, I swear to God, I go put my head. Say, lie, lie. Bobrisky no fit come apologize. Bobrisky of all people, I go put my neck. Kai Bobrisky. Ah, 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 ah. You fall my hand, though. Bobrisky, you fall my hand, you fall my leg, you fall my teeth. In fact, you fall my head. Like, seriously? You actually apologize. You for wait. You for wait. You think say Benin Oba na all this una kurukere Obas. Eh? Benin people, they go kill somebody because of Oba o. If you try am, you go. Have you never heard that parable say, Oba no dey commit offense? No. Oba is always right. Eh? Talk less of say the Oba just dey him own. Dey for him kingdom. You carry your smell smell body. You no know that you be man, abi you be woman. You come go the kingdom. Say make the Oba come marry you. Bobrisky dey craze. Your head don mix with shit. You dey kolo. You dey mental. You dey sick. Like, serious, you know, it's like say, despite say Bobrisky come beg, eh, they're supposed to beat am small. They go leave am, all those okada for Benin, for all this ring road, all those okada riders, make dem torture am small, just small, make e get small bruises, so that next time e go get respect and e go know im boundary. I was only cruising, I was cruising, I was just cruising and catching fun. You dey craze. Therefore, cruise small beating enter your nyash. That your nyash make you bleach everywhere. You no bleach nyash, nyash still black. Therefore, cruise beating give you. Next time, you go know the kind of fun wey you go catch. It isn't na all Obas dey take dey catch fun. Oba of Benin. Oba dey pass Oba o. No go there o. Oba. Oba dey pass Oba. No be, it isn't na that one make the prince of, wetin be the name of this prince o? Prince Harry, abi, I don forget the name of the prince. It isn't na that one make e come. They come put chair. Oba of Benin, they come put am for back. Put Yoruba Oba for front. Put Hausa Oba for front. Seriki for front. Put Igwe for front. This one, even if they put Oba of Benin for back, eh? Benin people, na their God be that. They no dey carry am dey play. And the man is well respected, despite say they respect am, the man respect himself. No be yeye Oba. They no dey use Oba of Benin dey joke o. Better make you even joke with God sef. God, joke with God. They no go take am serious. If you carry Oba of Benin play, you're going down. Your career don end. Bobrisky, you no dey fear o. Go ask Yemi Alade wetin dem carry im eye see. You no insult Oba o, you just wear the shirt take sing. Ask Yemi Alade. Ask people for media make they do anyhow with Oba name. No be say dem disrespect am, just dey do anyhow. Dem see when their eyes see their ears. The impossible thing for this life, you cannot see your ears normally. Eh? But those people that tampered with Oba, do anyhow just with his name or disrespect am, indirect or direct, small kenkele, their eyes don see their ears. They don hear when. Bobrisky, dem for give you small bruises for body. If to say I dey there, that your apology, we no go accept am. I swear to God, that your apology, we no. Na me for, despite say I like you, the way you dey dress, you dey give me code of dressing. I dey thief some dressings for your hand. Na me for pana beat you. For pana beat you next time. If you just cross Ore, just dey enter Benin, you go just dey bow down for the state alone. You never even see the Oba. Talk less of to dey yarn akpata. Dey craze, abi you drink bottle. No know anything. Dey do anyhow. You think say na Lagos e dey, abi? Say na Lagos. Eh? Why dem did you? If you think say Benin na anyhow place, why dem no dey do gay something for there, or person like Bobrisky dey there? Dem for don pana beat you, change you to man, make you be by force. Talk less of you come dey play with the Oba. You stupid. This Bobrisky can pass in boundary. I'm just catching cruise. I'm just catching fun. Eh? Why you can't apologize? You for no apologize. You for stay there. They say, Benin people, what can you people do? What can you do? You for do anyhow now. I think they say, I think they do anyhow for media. They say, who be your brother? Your brother dey for Oshodi, abi for Yaba, I be auntie. Why you no tell Benin people say you be auntie? Why you no insist say make Oba come marry you? Make dem pana beat, make you know say crayfish and dry fish, they no resemble. Abeg, my people, the thing dey make me laugh. Make una come leave comment for me in the section, in comment section. How una see this gist? Like, the thing dey make me dey laugh. Like, I cannot even imagine say Bobrisky chop belle full to even catch cruise go there. And I don't even know why Benin youth let am go free, or why they won't leave Bobrisky. They're supposed to give am small bruises for face. Small, just small. Make e carry cotton wool go house. Make e soak small blood. Make dem beat am, make im mouth big. Some people can pass their man. Ah! Abi how una see this gist? Na wetin happen yesterday here o, just yesterday o. Just yesterday, na this one just happen. No, early this morning. Na this one surface for internet. When I see am, I just laugh. I watch am, I laugh as they kai Bobrisky. If I be you, I no go apologize. You know why? So that when they beat me small next time, make I learn. All right, guys. This na wetin happen with Bobrisky o. He just entered Benin. Now he begin do anyhow. Say, "Oba of Benin, come and marry me." Come, and Bobrisky dey enter Benin. Dey craze. Na only Oba of Benin dey for Benin. Why you no say, "Agbero, come and marry me"? Why you no say, na you just craze. Come go the where your hand no fit reach, the hope of all, the height of it all. Say me Oba of Benin come marry, you dey mad, Bobrisky. You dey sick for head. I don't understand. Some people can just catch fun, like they think say na everything they take dey catch fun, or na everything na im they take dey play. Oba of Benin, make come marry you, Bob. Even if you be woman sef, how dare you talk that kind of thing? Na Oba of Benin dey choose who im go marry. No be person dey say, "Come marry me." Even if you be woman and you come fine like that as a woman, how dare you? Like you just pass your boundary. Like body just catch you. That body make dey scratch you. Therefore, leave all those agbero. Make they help you scratch am well well with knife and razor. Na there you go know say Oba dey pass Oba. Na there you go know say there are some Obas. You dare not. No go there. No even do mistake go there. According to my Igbo brothers, no go there. Ah, Bobrisky. Try am next time again. We go use your head take sweep all the Benin. Your head, we go use am sweep all the Benin streets. And then you go know say, as they say, Wafene dey carry last. Na Benin no dey carry last when it come to Oba issue. If you try and you go, your head sef go roll for go for the matter. God save you say dem get patient. Maybe na this 2022 they try to calm the Benin down. We are just calming down. We are watching you with our two koro koro eye. We are watching your plasma TV. If you do anyhow, we go locate you. Guys, I never leave una for this place. So Bobrisky is so funny. Funny girl. I mean a funny boy. Mistake identity. No even know where he belong. Oba of Benin, I don land. Come and marry me. Oh. They smoke shit, abi. They smoke shit, abi. You don't know your mates. They do any, they do kitty kitty, they do kata kata. You don't know say na Benin you land. Why you go apologize? Bob, Bob. Bob, what did I risky? You for know say that your name true true. When they remove Bob, na risky for remain. You for take risk. Bob, what did I risky? Okun for see fire, for see 99, for no say Benin. Na no go area for your life till you die, for no visit Benin again. Even if they tell you say, Bob, we keep $3 billion for Benin road, come pick am. You no go even go there. You go say, no, I beg, carry, I no want trouble. You are a madman. I be mad woman. I don't even know your identity. Idiot. He or she is mad. I never leave una for here, jare una. Bye bye.